May hapon ka natong tanan no, labi na sa labing makagahong nga Diyos na mahal, Diyos na yan, Diyos na anak, o Diyos na Espiritu Santo, o kanimo mahal na Alpha Omega. Mahal na Senyor, Senyora, Mama Inday, Carmelitas, Minugmang na Ginoong Iso-Kristo, kanimo mahal na Prinsesa Marak Mararak, o sa makita o dili makita, may gabi tanan labi na sa mga April nga birthday. Wala to kana happy birthday din yung tananan ni Albert, ni Ate Nori, Ate Mercy, ni Saysay, o ni Sandra. Happy birthday kanang dako kay kong pasalamat pod pag kanang sa pagpundo na mo dire gituring mi nimo nga anak dayon naka-feel pud mi nga bisan layo mi sa mo ang ginikanan ato nga mga time bisan karon maka-feel japon mi og kanang presensya sa isa kamahan dihan nimo din dagang salamat sa paggiya namo labi na sa kuan og kana paghatag namo paghatag pagtudlo sa mga disiplina labi na sa kung mag-practice na sa karate dayon dagang salamat sa kanang pag-remind namo permi nga dapat mosabot kanang dili permi patigbabaw ang kanang emosyon samot na kung masukot dagang salamat ana nga nakakaton mi nga maghuna-huna daan adiser mo buhat sa mga butang nga basin pagmahaya namo dayon nimo Ate Nori happy birthday dayon dagang salamat pod parehan nga ni Ate Mercy nga naka-feel mig love sa usa ka inahan nga kung moadto mi sa inyo ninyo duha ni Ate Mercy pag moadto mi sa balay ninyo Ate Nori or ni Ate Mercy kay maka feel mig welcome dayon kanang thank you sa pag-remind namo nga dili unahon ang mga butang nga pwede sa future pa namo makuan din. Thank you sa pag-remind namo nga kanang maningkamot sa usa kay kanang pag kami ra man puy mabulahan ana pag-abot sa future dayon. San happy birthday. Dagang salamat san nga kanang pirmi ka na sa amo dayon pag naay problem kay nakamaminaw din parehas di kay lang mo kalit ra kag chat sa wala may minahunon ka mo ra gyapon rason na unsay tuyo stan wala ti din kalit ra kag hi ti I miss you ti dayon magsige na kag bana sa Facebook nga asa na kag chill dump din mo I know that then I love you so much then hi Sai happy birthday kanang thank you po sa time nga nagbubanta din. Thank you po sa one call away if na ako'y problem, naka-ready maminaw din. Thank you sa pag-remind nga unahon ay og naay mga problem kay Yampura. Og mo to happy birthday.